Tallinna koolid otsivad uueks hooajaks õpetajaid. Hetkel on vabu töökohti pisut üle 300. Laste arvates on kõige sõbralikum ja kuldmedalit väärt toidukoht Tallinnas Panjakook. Tere õhtust, on teisipäev 30. mai TV3 eetris Tallinna uudised. Õpetajate puudus Tallinna koolides on endiselt väga terav probleem. Koolid otsivad algavaks sügiseks eriti reaalainete pedagooge. Puudu on ka eesti keele ja kirjanduse õpetajaid nii eesti kui vene koolidesse. Svetlana oli enne pangatöötaja, kuid nüüd töötab juba 6 aastat Lasnamäe gümnaasiumis klassiõpetaja ja eripedagoogina. See hoiab kogu aeg vormi, see hoiab kogu aeg sellist nagu valmisolekut ja sa kogu aeg oled valmis tegutsema. Ja kui sa saad ka veel mingi tulemuse, siis see on ka ju suurepärane. Svetlana on üks nendest, kes on otsustanud oma elu kooliga siduda. Selliseid oleks aga vaja hädasti juurde, sest tänase päeva seisuga on Tallinna haridusasutustes puudu 336 õpetajat. Nendest 137 üldhariduskoolides. Kõige rohkem otsitakse reaalainete õpetajaid, samas ka eesti keele õpetajaid nii eesti koolidesse kui vene koolidesse. Rekord on näiteks 15 puudu olevat õpetajat Karjamaa põhikoolis. Kui kõik õpetajad töötaksid normkoormusega näiteks 22 tundi nädalas, siis ma usun, et see puudujääk oleks meil ikkagi vähemalt 2 korda suurem. Põhjused, miks õpetajad kooli ei lähe või koolist ära tulevad, on kokkuvõtvalt öelduna suur koormus ja väike palk. Õpetaja ühelt poolt teeb palju tööd sellepärast, et koolijuhil ei ole võimalik leida piisavalt palju kaadrit, et koormust jaotada. Aga teine küsimus on ikkagi, et õpetaja võtab omale suurema koormuse sellepärast, et teenida mõistliku palka. Selle aastal tõusis küll õpetajate alampalk 1412 eurolt 1749 eurole, kuid selle on sisuliselt ära söönud inflatsioon. Koolijuhtide üksmeelne arvamus on, et õpetaja peaks elamisväärse palga kätte saama normkoormusega ja mitte ületundidega. See ehk meelitaks kooliga rohkem noori õpetajaid. Tallinna linnal on aga plaanis teha teavituskampaaniat, et õpetajaid kooli tööle meelitada ning ka õpetaja töökuvandit positiivsemaks muuta. Me ootamegi neid kõrgharitud inimesi, kes tahavad panustada õpilaste arengusse, et selle värbamiskampaaniaga näidata, et me ootame neid inimesi. Magdalena tervisemaja hoone on nüüd renoveeritud, soojustatud ja ajakohastatud. Maja sai juurde 229 ruutmeetrit lisapinda, kus arstide vastuvõtud algavad juunikuus ehk siis juba sel neljapäeval. Esimesel korrusel paiknevad perearstikeskused. Sinna kolivad ka Tõnismäe polikliiniku perearstid. Samal korrusel sai endale uued ruumid ka perekool. Teisele korrusele said uued ruumid kõik eriarstid ja õed, kes kogu remondi ja ehituse ajal võtsid patsiente vastu Magdalena korpuse territooriumile püstitatud ajutises haiglalinnakus. Patsientid lihtsalt tunnevad endast paremini. Personaal saab olla täpselt sellistes kaasaegsetes ruumides, millega ta on harjunud igal pool mujalgi. Ja aga kõik need, kes selle maja eest hoolt kannavad, teavad, et ventilatsioon on sellest sajandist, katus on just peale pandud ja ei ole võib-olla sellist asjade pärast tarvis muretseda, nagu muidu vanas majas muretsetakse. Renoveerimis- ja ehitustööd kestsid 1,5 aastat. Haigla investeeris ehitustöödesse 8,4 miljonit eurot, millest 1,6 miljonit tuli Euroopa Liidu fondidest. Meditsiinitehnika uuendamisele kulus 120 000 eurot ning sisustusele ligi 400 000 eurot. Hoolimata sellest, et me siin täna saame Magdalena renoveerimist tähistada ja ilusad uued pinnad meie arstidele ja patsientidele, siis loomulikult Tallinna soov on ikkagi edasi minna ka Tallinna haiglaga. Jah, see on suur projekt, jah, see võtab pikalt kindlasti aega ja on väga rahamahukas, aga siingi on oluline see, et me saaksime uue haiglakompleksi, mitte ainuüksi Tallinna linna inimeste teenindamiseks, vaid tegelikult me vaatame ju seda ringkonda päris palju laiemalt. Me ei piirdu ainult ühe omavalitsuse inimestega, see teenindaks kogu regiooni, kogu Põhja-Eestit ja spetsiaalse abi järele kindlasti tullakse ka ju kaugemalt. Ida-Tallinna keskhaigla on Eesti üks suurimatest haiglatest, mis koosneb 7 kliinikust. Möödunud aastal teenindati Ida-Tallinna keskhaiglas ligikaudu 26 000 statsionaarse ravi ja 500 000 ambulatoorse külastuse patsienti.
Haiglas töötab 2500 inimest. Tallinn tänas eelmisel aastal restaureeritud ajalooliste majade omanike ja restaureerijaid. Ühena paljudest anti tänukiriga Lille paviljoni korrastamise eest ning tunnustust pälvisid ka mitmed miljööväärtuslike hoonete korteri ühistud. Restaureerimistööde tänuüritusel Raekojas olid sel aastal tunnustuse saajate hulgas Lille paviljoni korrastamisega seotud inimesed ning Tallinna toomkiriku tornikiivri taastajad. Tänukirjad said ka paljud need, kes on ajastu truult korda teinud oma ajaloolised kodud miljööaladel. Ja tõesti tundub, et iga aastaga tuleb neid juurde aina rohkem ja rohkem. Ja see on väga-väga rõõmustav, sellepärast, et need piirkonnad on nii oluline osa Tallinna identiteedist. See on see, mille kaudu tegelikult me ju väga palju Tallinnat ja ka, ma arvan, tallinlastena ennast identifitseerime. Saariaegne omalaadne kivist korterelamu tööstuse tänaval on üks elumajadest, mis tunnustuse sai. Hoone fassaad oli pikalt räämas olnud ning korterühistu liikmete sõnul oodati pikalt hetke, mil tänavapoolset fassaadi saaks uuesti üle krohvida ning detaile taastada. Eks me proovisime säilitada nii palju kui võimalik. Maja sees kasutasime vanad uksed ära peavälisuks. See on ka originaalne, juba kaks korda taastatud. Need elektriühendused on algsed, mis on jäetud isolaatoritega, et nii palju kui vähegi võimalik säilitada algkonstruktsioonist oleme seda teinud. Kohe kindlasti on hea teada, et maja, mis varem mainiti ära, kui sõideti mööda, et mingi tondi loss, et nüüd on Kalamaja üks ilusamaid maju. Maja fassaadi korda tegemiseks küsisid elanikud linnalt ka restaureerimistoetust, mis kattis 45% tööde maksumusest. Restaureerimistoetust jagas linn ka selle aastal 400 000 euro suuruses summas, mis võimaldab hoone omanikel taastada ajaloolisi detaile. Sinna alla tegelikult lähevad väga eri ilmelised tööd. Et seal on nii katusevahetused, fassaaditööd, akende uste restaureerimised, aga saab ka nii-öelda, kui tegemist on mälestisega või kaitsel on ka interiöör, siis saab interiööri töödeks toetust taotleda. Tubli restaureerimise eest Tallinna linnas anti sel korral üle 37 tänukirja. Selgusid Eesti kõige peresõbralikumad toidukohad. Kuldmedali vääriliseks ja Eesti kõige peresõbralikumaks toidukohaks sai ka Tallinnas asuv Pann ja Kook pererestoran. Tänavu püüdis auväärt märgist 62 toidukohta, kellest 48 said ka tiitli. Lasterikaste perede liit pani kolmandat korda kaardile need toitlustuskohad, mille külastamist võiks julgelt soovitada ka lastega peredele. Sel aastal püüdis peresõbraliku toidukoha märgist 62 kohvikut ja restorani. Märgise said neist 48. Tuleb tunnistada, et olukord on läinud palju paremaks kui 3 aastat tagasi. Ja on ääretult hea meel, et selle peresõbraliku toidukoha sellise tiitli ja tunnustuse on üles leidnud üha rohkem toidukohti. Tagasiside peredelt oli ääretult positiivne. Aga mis siis ikkagi muudab ühe kohviku või restorani peresõbralikuks? See, et lastel oleks tegevust, et nendel oleks menüüvalik oleks hea, mitte ainult friikartulid ja viinerid ja sellised asjad, et ka tervislikumaid asju ja et ruumi oleks ja et just sellaste väikeste inimestega ka minna, et nendega seal mugav tegutseda oleks. Toidukohad, mis jätsid hinnangu antnud peredele aga väga erilise ja kustumatu mulje, said ka kuldmärgise ning neid oli kokku 5. Kuldmärgise sai ka Tallinnas asuv pererestoran Pann ja Kook. Me oleme väga palju vaeva näinud just selle tunnustuse saamiseks ja ma ütleks, et meie jaoks on see sama hinnaline kui siin teised restoranid mõni nädal tagasi said Michelini tärni, et meie jaoks on see kindlasti väga-väga oluline tunnustus. Peresõbraliku toidukohta iseloomustab muidugi ka mõnus ja vaba keskkond, mängimisvõimalused ja looduslähedus. Pered on meie jaoks alati väga olulised olnud. Et ma arvan, et see koht siin Nõmmel puude vahel, et see juba ise, see atmosfäär loob seda peresõbralikust ka. No meie restorani gruppi lause on söö ja tunne elust rujema. Peresõbraliku toitlustusasutuse märgise kampaania eesmärgiks on tunnustada toidukohti, kes pakuvad lastega peredele meeldejäävaid restoranielamusi ning julgustavad lastega peresid rohkem väljas söömas käima. Nädala vahetusel täitus Pelgulinn peo meeleoluga, sest peeti taas legendaarseid Pelgulinna päevi. Laad, tegevused lastele, kontserdid ja avatud hoovid tõid kohaliku rahva kokku, et üheskoos pelgulinlaseks olemist tähistada.
ma tahaksin kodus olla. Õites lõhnava maikuu viimasel nädalavahetusel peeti taaskord pelgulinnapäevi. Pidu ees ja avatud hoovid järgi, sest traditsioonidest tuleb ju ikka kinni pidada. Pelgulinnapäevi hakati pidama juba 90-ndate alguses ning kuni tänaseni toob see tähtis sündmus kohalikud kokku. Pelgulinnapäevad on mõeldud sellega, et kogukonda, kuna väga palju uusi maju ehitakse järjest juurde, et need uued elanikud tuleksid, ka meiega ja ühineksid. Me oleme kõik rõhutan apoliitilised ja õhinapõhised. Asumipidu algas vana armastatud koolimaja, endise 17. keskkooli, nüüd see Ristiku põhikooli õuel. Laval lahutasid rahva meelt Boris Lehtlaan, Marju Länik, Via Baltika ja mitmed teised. Olen esimest korda pelgulinnapäeval, tulin spetsiaalselt Kristiinest, käisin seal ka vaatamas ja mina tahan pelgulinnapäevasi näha, mis siin toimub. Ja ma olen väga rahul. Ma ei uskunudki, et nii palju siin seda tegevust on ja rahvast ja pakkujad ja enasid asju kõiki. Tänase Timuti tänava varasem nimi Tarabella olevat tulnud ärimees Albert Kooba koera nimest. Selle legendi tõttu on pelgulinna päevade maskotiks kujunenud tänapäeva lagulikoer Tarabella. Au, au, au! Väga hästi läheb. Mul on nii siiras rõõm, et siin on nii palju inimesi ja palju teisi sõpru koeri oli ka. Mis teie siis siin pakute? Siin on vafleid ja viinereid. Ja siis popcorni ja juustukooki. Igasugust erinevat toitu. Ja siis elluelle. Ja siis ise on mõistetud asju. Sügisel avab oma uksed Tallinna Pelgulinna riigigümnaasium ning Pelgulinna päevadel oldi kohale, et uurida lastelt, milline on nende unistuste kool. Inimesed saavad kaasa mõelda, ideid jagada, sisendit anda meile ja päris äge ongi näha, et tulevased õpilased on tulnud ja konkreetselt öelnud, konkreetseid ideid andnud, et missuguseid valikkursusi võiks teha, missuguseid huviringe võiks toimuma hakata, kuidas võiks olla kooli toitlustus korraldatud ja nii edasi. Pelgulinna peoprogramm oli igatahes väga kirju ning iga üks võis leida endale midagi meile pärast. Tore! Nüüd aga kerge vahepõige siit Tallinna keskturult, kus kuuldavasti müüakse praegu linna kõige soodsamaid maasikaid. Kilo hinnaga euro ja 90 senti. Kirjas on ka, et need peaks olema mega magusad. Kas need ka on? Kohe maitseme. See on magus ja see on värske. Hinnaga 1,90 kilo. Väga hea diil. See oli Kristiinal täna tõesti väga hea leid. Aga ilmad on endiselt veel suveootel. Prognoosi järgi tuleb kolmapäeval kuni 21 kraadi sooja. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu kolmapäeva on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 16-18 kraadi. Neljapäeva öösel on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Päeval on vähese või vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Öösel vastu reedet on selge või vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on vähese või vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub valdavalt loode ja põhjatuul 5-10 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. See oli teisipäev 30. mai Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!